Ine ngati president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndafuna ndilonjezebe kunena kuti ine ndizafera Amalawi, ndizafera chilungamo, ndipo sindizalola konse kuti ndizagudwe ndikuwapereka Amalawi chifukwa chokonda ndalama. Malawi muno muli ma activist osiyanasiyana, ena aiwo ndi amalemu, umalemu wokuti adatha sakupanganso wa activism chifukwa chokuti Amalawi adawatulukira kuti iwo ankapanga za chinyengo, ndipo tikunena pano lwatalankhula motani Amalawi samasegula olo maaudio awo ndipo samamvera konse chifukwa Amalawi amene ndikuwadziwa ine, Amalawi sopano adasukusula samafuna zinthu zopusa. Choncho ine musataye nane nthawi ndikumandiyimbira mafoni ndikumapanga mapulogalamu anu okuti mwina muzafikapo ndi mwayi wondigula ineyo ndiagulise Amalawi, asowe munthu amene angakhale owayimirira, ndipo ku Malawi konkuno osakhalanso kuchoka kupita kunja koma kulankhulira konkuno, ndipo ndizalolera ineyo kuti ndizaphedwe chifukwa cha chilungamo. Koma siningalole kukagulidwa ndi ndalama, siningalole kuwapereka Amalawi, chokhacho ndiye muyiwale. Kuli bwino kuzaphedwa, kukhala chisiru ndikuphedwa kusiyana ndi kukhala munthu wochenjera ndikumadya ndalama, koma ndalamazo zochokerako kumene zachokerako kosaziwika. Ndalama kapena chuma munthu ukamadya, ukamachidya koma uli ndi mtendere zimakhala bwino. Chuma chimakoma ukamachidya chilicho chopanda magazi. Chuma kapena katundu amakhala bwino ukakhala naye koma wamene unampeza mu ndondomeko yake. Chomwecho ine siningalolere olo zitavuta zitatani, siningalole kukagulisa miyoyo ya Malawi kapena kukazikundikira chuma mboma limene la Chakwera kuti ati ndioneke kuti ndine wachuma koma ndili chisiru. Uthenga wanga woyamba mama uno umene ukuchokera kwa Amalawi ambiri kupita ku boma la Chakwera, komanso kupita ku ma city assemblies, ma chief executive, komanso ma council, ma district commissioners, ndiye na onse amene ali ku Ministry of Lands. Uthenga umene umuumve, ndipo amene muli nawo pafupi kapena muli nawo mafoni awo anthu amenewa a president, minister of lands, ma chief executives, komanso ma district commissioners, muatumizire uthengawo ukuchokera kwa ine president wanthu osauka komanso ndi Amalawi wonse osauka, ukupita kwa inuyo anthu amene ndakutchulani kuti mudziwe kunena kuti paziko la Malawi kapena muziko la Malawi we don't have kings. Muziko la Malawi palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo. Mwachisanzo tikapita ku America, President Trump akuyimbidwa milandu ya mmene anayendesera nthawi imeneyo boma. Ndafuna ndikukumbuseni inu Chakwera kunena kuti mudalumbira kuti muzateteza malamulo a ziko lino, ndipo munalumbira kuti muzateteza malamulo ndi anthu ake okhala mu zikolo, komanso muzatetezanso ziko la Malawi. Ndafuna ndikukumbuseni kapena izi kapena ndinene kunena kuti ndafuna ndikuuzeni zimene zikuchitika, nkutheka kuti mumaziziwa kapena simumaziziwa. Chilowereni boma lanu la Chakwera, chilowereni muboma, mukuziwa kuti katundu wambiri wa boma akuonongeka makamaka malo. Pakali panopa anyamata anu kuli gulu la anyamata limene linakhazikisidwa ndi ma MP komanso ma ministers amene akunka malo osiyanasiyana ndi kumalanda malo. Chodabwisa nchonena kuti anthu ouka ayang'ana ndi anthu osauka, nkhope zawo komanso maonekedwe awo alibe chuma, koma kumapita madera osiyanasiyana m'ma district, m'mataoni, m'masite, malo osiyanasiyana ndi kumalanda malo
without kusatira malamulo kuti apeze mmene zimakhalira kuti kapena Ministry of Lands imayenera ipereke malo, Malawi Housing imayenera ipereke malo, City Assembly ma councils amayenera apereke malo, district imayenera ipereke malo, ndipo zimayenera zikhale za ndondomeko. Koma pakali panopa ndiye kuli chiwewe, tikati chiwewe abale anga mundimvese. Pakali panopa kuli gulu la anyamata limene limazitcha kuti ansundwe, gulu la anyamata limene likuzitcha kuti iwowo ati ndi mabigi amene amatumidwa ndi ma ministers. Alowa chiwewe cholanda malo, mayina awo tili nawo, ndili nawo, ndipo ndikhoza kuwatchula, koma chifukwa chofuna kuwapasa ulemu ndi chifukwa chake uthengawu ndikutumiza kwa inu a president, komanso kwa inu a Minister of Lands, kwa inu a Chief Executive ya ku Malawi Housing, kwa inu a District Commissioner, kwa inu ma Chief Executive ya ma Town Council, ma district, ndi kwina kulikonse kunena kuti siku lina lamulo lizakupezani, chifukwa palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Kafukufuku wanga waonesa kuti madera ambiri mwachisanzo ku area 25 ku Lilongwe, panali nthawi ina as Lilongwe City Assembly anapita kapena council anapita ndikukagumula nyumba zimene zinamangidwa pa manda. Nyumba zimene jatitapanga kafukufuku tinapeza kuti nyumba zokwanira 10 zinali za minister wina amene sindikufuna kumutchula zina. Panopa mukapita even kushire ku 49 kushire pa kuseri kwa nyumba za housing, msewu wopita kushire kumene kusokwalandidwa ndi anyamata amene amazitcha kuti ndi IMCP. Alanda ndikumanga nyumba malo kuti amene wawa ndi reserved. Malo boma likamakhala ni maplane, pali malo ena amene amawapanga reserve kuti mwina muzidusa mapaipi ya mazi, muzidusa mapaipi ya magesi, komanso paipi imene imatenga zonyasa kupita nawo ku national grid. Malo amene wawa alandidwa, mukangochoka pa kona yochokera ku Best Oil, mukamakwerera mtunda ngati mukuchokera ku Bingu Stadium, mufika malo oshedwa Shire, mukhote ku left ko muzisesereka, mupeza dera loselo lalandidwa ndi anyamata MCP, akumanga koma shopu, ndipo akuopseza anthu amene anagula malo mosatira ndondomeko, kukuchita kuwauza kuti simungapeze mpata sotuluka, ndipo pano ngati mukufuna kupeza mpata mugumule mipanda yanu. Izizi zikuchitika, ma ministers akuziwa, ma chief executive akuziwa, mwina inu musakuziwa ndinu a president, koma mudziwe kunena kuti kuli anyamata amene alowa sopano ngati anthata, njala za anthata zimene zikuononga taoni simangomangidwa osasatira malamulo, taoni iliyonse ili ndi planning. Tikachoka pamenepo tiyeni tipite ku 47 sector 3 kumene kuso kuli malo kumene ma ministers ndi anyamata alanda, ndipo tikunena pano akumanga. Akumafika tu anthuwa ndi malole ndi matumba a simenti ndi omanga, akumamanga malo aja mwina within 2 days monga mene akupangira kushire. Izizi zikuchitika malo osiyana-siyana, ngakhale mupite kunsika wa kumalangalanga kapena ku depot imene amakwerera anthu kumapita malo ngati ku 25 pafupi ndi Opportunity Bank, pamene pali banki sopano ya akatolika ichi. Pamene pajapo panali stage imene anthu amakwererapo, ponse paja pamangidwa. Mukachokaso apo mukakwerera mtundawo kupita ku malangalanga kweni mupeza sokosekuja kupita ku mango kwalandidwanso kumeneko. Chodabwisa nyumba zonse zikumangidwa za style imozi, malata ofanana, matairozi ofanana. Ndikumadabwa kuti kodi amene akuchita finance anthu awa ndi ndani? Ana awawa alibe china chilichonse. Pakati aponso anakalanda malo a construction industry, msewu wopita ku 24 analandaso pamenepo zinatengera apolisi ndi a City Assembly ndikukachitapo demolish.
ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kunja kuno kunali maboma ndi usogoleri wa discipline. Tiyayamike awa amachedwa Abakiri Muluzi, tiwayamike Abingwa Muthalika, tiwayamike Amayi Joyce Banda, tiwayamike Peter Muthalika kunena kuti nthawi yanu maofficers yanu nilimozi ndinu munaliko ndi discipline, koma padakale panopanga khale ma chief executive alibe mphamvu, ama DCs alibe mphamvu, ma city council alibe mphamvu, ali ndi mphamvu ndi anyamata achakwera. Mbuyo mutu analiko anyamata amene amachedwa kuti a DPP makadeti, ngati amapanga mphulupulu. Nthawi imeneyo inali mphulupulu yongotenga magalimoto awo akakagula osapita nawo ku MRA ndi kuwalembaso kuti ana adati. Zimene a Richard Chimwendo Banda anazilesa boma ili litangotengedwa kumene, analesa kunena kuti sakufuna kuzaona wina atalemba kuti ana achakwera. That was a positive move. Tinkayembekezera kuti tiona zambiri kuchokera kwa ma ministers yathu, koma mwina analiziko asanalione chifukwa katundu wambiri wa boma akuonongeka at their watch. Ndafuna ndikuchenjezeni abale anga kunena kuti siku lina lamulo lizakupezani pafupike patalike, koma malo ambiri akuonongeka. Mukachoka pa roundabout ya Nchinji ndikulowa bypass kumeneko ndiye kuli phwando la Kakowa. Anthu akunja ndi akunja, ndipo ngati kuli ziko limene lili ndilophweka, ziko limene anthu ake samala bada, ziko limene aliyense akhoza kumangobwera basi mene wafunira ndikumangomanga ndikumapeza malo, ndiye ndi ziko la Malawi. Maiko ena mukapita ngati ku South Africa, ku China, ku Burundi, ku America, na kude ngati ife sitingapeze malo. Even ku Nigeria, ku Mozambique, pa Zambia pompapa sungapeze malo munthu obwera, koma kunoko malo akuperekedwa I don't know. Andi tikapita ma district munde akumangobwera achipani ndikuzangolanda malo. Andi malo ena ndionena kuti mwina boma linabwera kuzangopempha kunena kuti akufuna amangepo mwina terekeza office ya water board. Pamene anali ndi project yawo kuderako, koma ikatha project ijayo akumangobwera munthu ina kuzangolanda malo aja, malo okuti anangoperekedwa. Mene amango kalero mene nthawi yakamuzu malo amangobwera kuzera kumphamvu ndikungolanda malo ngati mene amapangira nthawi imeneyo minda ya press corporation. Minda ya press corporation yambiri anangolanda. Fuso ndionena kuti kodi ngati malo amene aja munangolanda kungotenga bwanje osabwezera enyake. Malo ambiri amene anamanga MBC matowers yawo ndi ma substation yawo ku Blantyre, Zomba, Mangochi, Zuzu, ndi madera ambiri analiwo kuti MBC aja sanagule anangolanda. Lero li MBC aja akugulisa malo onse. Ndafuna ndikuuzeni inuyo ma ministers amutonse alliance, ndichenjeze inuyo ma chief executives, ndichenjeze inuyo ma district commissioners. Siku lina lamulo lizakupezani pamene mulipo, ndiponso mwina lizakupezani muli kunyumba kwanu, chifukwa chonena kuti palibe paziko lapansi amene angakhale pamwamba pa lamulo. Koma izi zimene mukuchita ku MCPs sindikudziwa, kapena mwina mwanunkhwisa pena pache kunena kuti boma lisimuzawinanso 2025 ndiye mufuna mungopangiratu. Ziwani kunena amanena kuti nchenche inati kusogolo kwa bwino komanso kumbuyo kwa bwino. Munthu ukakalamba usamaswe phale, chifukwa uzalifuna phale lomwero pasasa sayipisa. Koma zimene akupanga MCP zafika sopano popsha kwambiri, chifukwa malo akulandidwa mwachisawawa, malo akungomanga pamene akufuna, pena paliponse pamene akufuna akungomanga. Sokairo kwambiri, malo ambiri akupita kwa anthu obwera amene sali yawo. Ku Blantyre kunde Blantyre yoseija yatha ndi anyamata wa MCP, akulu wa MCP angolanda malo mene angalandire, ndipo palibenso zosatira malamulo kapena kuchita apply ayi akungolanda. Izi siku lina muzandivomereza, chifukwa ngutheka kunena kuti inu simungapitirireso
kukhala pa mpando, ndipo sindikukhulupirira kunena kuti ngakhale ulo a MCP anzanu angazakuvotereni. Ndikupempheni inu a MCP musazavotere MCP chifukwa mmene zikuoneka zikuoneka kuti iyi ndi failed leadership, usogoleri olephera umene sungapitise Malawi kwina kulikonse. Malo tikamayenda kumapita ku Nzuzu timaona kuti Nzuzu ndiyokongola, koma pano pa Nzuzu ija yasanduka chisawawa. Siku lina muzapeza anthu atamanga patala. Ndithu ndi the way we are going, siku lina tizapeza ndithu anthu atamanga patala. Awa ni malangizo anga, ndikungolangiza mwaulere. Ndipo uthengawo ndikuti upite kwa a president achakwera, president wa dziko lino, lumaso ni nduna zace ndi ma chief executive, ma district commissioners, kunena kuti zimene mukupanga zomangopereka malo kumangomanga pena paliponse, lamulo lizakupezani. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri.